Чаплӑ йышши ром тесе сутнӑ суя эрехпе наркӑмӑшланса 3 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесси тинех вӗҫленнӗ. Айӑплисем тивӗҫлипех явап тытӗҫ. Аса илтеретпӗр, инкек Чӑваш Енре 2015 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче пулнӑ. Саккуна пӑсса алкоголь сутнӑ ултавҫӑсене пула 20 ҫулхи хӗрпе 30-ти хӗрарӑм тата 22-ри каччӑ вилнӗ. Ултавҫӑсем 2013-15-мӗш ҫулсенче хӑйсен хура ӗҫне пурнӑҫланӑ. Пӗр кӗленче эрехе 50 120 тенкӗпе сутнӑ. Шел пулин те Вӑрнар районӗнчи Кӑмашра ҫуралса ӳснӗ 22-ри Юрӑпа Красноармейски тӑрӑхӗнчи Яманакра кун ҫути курнӑ Наташа та ҫак тискер ҫынсенчен ром туяннӑ. Метил спирчӗпе наркӑмӑшланса пӗр-пӗрне чунран савакан мӑшӑр пӗр вӑхӑтра куҫӗсене хупнӑ. Шупашкар районӗнче пурӑнакан 30 ҫулти тепӗр хӗрарӑм та ром тутаннӑ хыҫҫӑн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Суя эрехе вӗсем пӗр ҫынранах илнӗ пулнӑ. Ҫак тӗслӗхе тишкернӗ май Чӑваш Енре 50 000 ытла суя эрех кӗленчине туртса илнӗ, 100 ытла тӗпчев ӗҫӗ йӗркеленӗ. Мускав облаҫӗнчен кӳрсе килсе ӑна кунта сутассине йӗркеленӗ темиҫе ҫынна тӳрех тытса чарнӑ. Кун хыҫҫӑн Шупашкарта темиҫе суд ларӑвӗ те пулнӑ. Ленин район сучӗн йышӑнӑвӗпе 11 ҫынран саккӑрӑшӗ кирпӗч шутлама кайӗ. Вӗсен йышӗнче 2 ҫул та 10 уйӑх тӗрмере ларакансем те, хӗвел тухнине 5 ҫул та 6 уйӑх решеткеллӗ чӳрече витӗр сӑнакансем те пулӗҫ. Тепӗр виҫҫӗшне условлӑ майпа айӑпланӑ. Ҫынсем суя эрехпе наркӑмӑшланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Юлашки ҫулсенче Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ҫакнашкал хыпарсем ҫине-ҫинех курӑнма тытӑнчӗҫ. Йӳнӗ тавар халӑха чылай чухне илӗртет. Ку сисчӗвленмелли сӑлтав пулнине манас марччӗ, тимлӗрех пуласчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.